Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Bharatiya Janata Party Nagaland pra aji peaceful dharna aru protest kuria homoi Congress Party upor sawal kurise Jharkhand Congress Rajya Sabha MP Dhiraj Sahu la corruption case upor chupchap thakia nimite. BJP Nagaland pra koise Congress koise koile corruption ase aru Dhiraj Sahu upor action lobole demand kurise. IB ground report sabo, report Adona logote. India te bishi politician khan ke saise koile bishi manu crorepati ase, kintu taikhan laga ghor nakhula tak taikhan laga poisa tu white money thakibo. Hoile bi raid kuri kena taikhan laga ghor te poisa crore crore paise koile tate pra black money hoi jai. Just recently itu 6 December te Income Tax Department pra itu Jharkhand MP, Rajya Sabha MP, Jharkhand Rajya Sabha MP Dhiraj Sahu laga ghor te jai na itu poisa raid kuri kena tai laga almari pra itu poisa pai kena aha laga itya count kuri kena date 6 pra count kuri kena aji jua kali Sunday din te khotom hoise aro itu khotom hua tu 353 crore itu pai kena itya counting bi pai kena ahi ase. To itu opor te itya BJP khan hoile bi itu Congress laga MP pra eneka black money ghor te rakhi kena almirah te chupai kena rakhia laga itu Income Tax Department pra pa laga upor taikhan itu aji dharna kuri ase. Yate Nagaland te ekla nohoi na sob itya BJP khan itu koi ase ki Congress itu Rahul Gandhi laga party aro tai la alliance, INDI alliance party hoile bi itu taikhan Dhiraj Sahu laga cases, itu corruption cases opor chupchap thaka nimite taikhan aji taikhan laga resentment taikhan itu thik nohoi koi kena aji BJP Nagaland State sab ke Taiku Junction pra shuru kuri kena taikhan laga resentment itu Congress party kile chupchap ase itu laga corruption case opor aji taikhan itu placard hoile bi dhuri kena aji dharna jai ase. Congress party kile itu Dhiraj Sahu Rajya Sabha MP ke elect kuri kena taikhan laga itu corruption case tu kile taikhan itu opor kile kotha nakure, itu laga dharna loi kena aji itya taikhan itu protest kuri kena action bi lobo lage, tai Dhiraj Sahu ke action bi lobo lage koi kena taikhan itya itu taikhan laga resentment dikhai di ase. Dhiraj Sahu! Murdabad! Dhiraj Sahu! चोर चोर! कांग्रेस! चोर चोर! गली गली में शोर है। कांग्रेस पार्टी चोर है। गली गली में शोर है। कांग्रेस पार्टी चोर है। गली गली में शोर है। कांग्रेस पार्टी चोर है। धीरज साहू चोर है। चोर है, चोर है। धीरज साहू चोर है। चोर है, चोर है। धीरज साहू चोर है। चोर है, चोर है। Taikhan itya BJP khan hoile bi itu Dhiraj Sahu ke father of corruption bi koi na placards, apni khan placards ke bi dikhibo paribo. Moikhan yate BJP leaders khan logote bi aji laga dharna opor te moikhan taikhan ke bi kotha kuribo. Ki nimite, ki karne iman dur jaga Jharkhand te enuka corruption case ula opor te kile Nagaland te ahi kena Nagaland te bi kile itu BJP Nagaland party tu itu loi ase, itu moikhan itya taikhan la leader logote kotha kuribo. Ahibi. Etu ami khan age te koa nisina, etu Rajya Sabha MP to Congress party hobi, kun party hobi, nijor selection kori kine ekdom intellectual aru honest aru responsible citizen ke di thake. Aru etu manu tu 40 years para liquor business kori ase aru Congress tu ki scrutinize korise taike aru ki hisab para taike Rajya Sabha MP banaise, etu etia ami khan sabo pare that ene etia election hua state laga usor te thaki kene 350 crores tala ghor te paise, eneka poisa kote thakibo? Aru etu janabole ami khan CBI aru ED etu khan ke blame nakori kene taikhan laga party manu ke blame kuribo lage. Etia ami khan etu rasta te ula tu ami khan tu sob manu ke janai dibole mon ase that Congress laga bhabna tu ki ase aru keneka kheli ase, poila para keneka kheli kene ahise independent time para, etia tu keneka khelisile 10 years para, taikhan etia BJP ke sabole napare, because Modi government is an honest government and a truthful government, selfless government for the public, to the public, by the people. To etu para taikhan napara para ami khan ke ki ki blame diye. Etia ami khan rasta te loi kene jabole asile etu kotha, kintu etia festive season te town tu besi traffic beya hoi jabo, manu khan heran hoi jabo. Etu para ami khan tate nai jai kene, Taiku para West Yard hoi kene Marwari line te jabo. And we want to see that public traffic is also safe and everybody is comfortable. At the same time, we can reach our voice to the people. The problem is that not only Congress is silent, you see their alliance partners. their alliance partners, all this SP, JDU or RJD, they are also silent. TMC, why are they silent? When a Congress MP has done corruption and Congress is saying that it is his personal issue, not ours, they wash their hands, but then they will be caught. Right now they are saying that we have washed our hands. It is not possible. It will not be for long. But how about the other parties? Are they also this INDI alliance partners? Are also the partners of this corruption that they are keeping silent? We call upon everybody, every citizen, every Indian to condemn such a criminal act of Dhiraj Sahu. Congress stands for corruption. Congress party ki ase? Apni khan sob kobi to, ki ase Congress party? Congress ne desh ko sirf raj kiya hai, lekin Bhajpa raj bhi kar raha hai aur niti bhi kar raha hai. De, ami khan Congress la MP Dhiraj Sahu la ghor te 351 crore dhora tu, itu kun la poisa ase? Kun la ase? Ami khan itu, this is not intolerable, not intolerable to anybody. Ami khan itu, we strongly appeal to the government to take action on Dhiraj Sahu. Ami khan itu poisa dhora tu kun la poisa ase itu? Rahul Gandhi la ase na Congress President Kharge la ase itu? Itu kobo lage Congress pra ami khan ke itu. This is my BJP Nagaland pra itu hudibo mon ase. Itu poisa Dhiraj Sahu la ghor te dhora tu Congress la poisa ase na, Rahul Gandhi la ase na, Sonia Gandhi la ase na, Congress President Kharge la ase? Ami khan koa nishina, ami la spokesperson bi itu koi kena ase. Prime Minister Modi, 15 years ase de, you have seen in the previous election ite, state election tinta te, kile jitise? Because we have delivered. Prime Minister Modi has delivered to the people. Congress pra ki dise? Alu chamra bi dia nai. Ki paise apni khan? Kobo to ki paise? Eku pa nai. Ami khan mili kena itu corruption tu hatai dibo lage, ami khan sob mili kena. And we will not rest till the action is taken against Congress, till the action is taken against Dhiraj Sahu. I, on behalf of BJP Nagaland, stand here to declare that today the BJP Nagaland is organizing this dharna, a peaceful dharna, to protest and show our strong resentment and condemnation against the evil practices, the evil corruption practices being executed by the Congress in the recent case, particularly the case regarding the Jharkhand Congress Rajya Sabha MP, Mr. Dhiraj Sahu, where the Income Tax Department had raided his residence and uncovered a stashed money amount of 300 crores. Now this morning it has come to 353 crores and still counting. We have seen in the past that the Congress and its alliance partners have been chastising and accusing the Modi government of practicing corruption. But now the truth is out in the open. We have come to know, and the truth is laid bare, who is corrupt and who is not. The BJP Nagaland stand here to show our strong protest and condemnation against the Congress and its alliance. Why the Congress are notably silent in this case? That is a very big question. Now, I shall give time to our chief spokesperson of BJP Nagaland, Mr. Thomas Mark, to address the issue. Dear citizens, corruption is the greatest enemy of our nation. Corruption is against humanity, and corruption is against every religion. That is why our Honorable Prime Minister Narendra Modi has called all of us to be responsible and declare the government to be a corrupted-free government. We are all responsible with the clarion call from our Prime Minister to be responsible towards the nation building. It is our duty to voice against the corruption that is going on in our country. His call to be Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas and Sabka Prayas. That is the call of the citizen to be responsible for all that corruption that is happening in our country. The call of our Prime Minister to the citizens, to the responsible citizens, those who have been enjoying the unentitled, especially the gas subsidy. With his call, the citizens, 10 million citizens responded and gave up the subsidy. Is it not the building of the nation? Dear citizen, whatever is going on now, especially this very moment, we have gathered to protest against the Rajya Sabha MP Dhiraj Sahu, where the cash of rupees 350 plus above, still the counting is going on. It is the duty of each and every citizen to raise our voice against the corrupted Congress leader. It is not the interest of the BJP to make a false propaganda against any individual or any political party. However, it is the duty of all of us and BJP to speak the truth, to voice out the truth. At this crucial juncture, it is the duty of all of us to raise our voice against the menace of corruption that is going on in our country. And it is the duty of all of us to be responsible in raising our voice against the corruption. And I request the people, the nation, the public of this nation to raise their voice against this corruption which is brought to daylight. We appeal on behalf of the BJP Nagaland, appeal the responsible citizens to voice our voice together to eliminate corruption in our country. Te moikhan ekta khata break luina wapas ahibo, sai thakibi Hornbill TV. The career exploration exercise was fun, right? Yes, the skill test really helped us to think about our interests carefully. Yeah, I know what I want to do in the future now. And what's that? Archaeologist. There is so much beauty in artifacts. What about you, Ikra? Oh, I'm interested in accounts, playing badminton, and I love drama. Wow, that's a lot of options. Do we really need to think about this now? Now that we are growing up, we have to take decisions related to things that matter to us. Yeah, we can't depend on our parents for everything. We have to learn to take our own decisions. That sounds so tough. Well, it does, but that's why they say, with great change comes great responsibility. Yeah, like making choices. Some are easy, like what would I want to eat right now? Then there are other really hard ones that require us to think a lot before reaching a conclusion. Like I have one at hand. My friend's throwing a party at her place, but it's just so late in the evening and she lives far away. I really want to go, but my sister says I can't. What to do? I know how you feel. Last week, I was also in a similar situation. Really? What did you do then? Here's a trick I follow. Make a list with two columns. On one side, write down what happens if you go to the party. And on the other side, what if you don't go to the party? That's very methodical, Ikra. It helps us understand pros and cons and make a choice. But hey guys, I have to tell you something. There is a very popular group in my neighborhood and they invited me to join their group. Now I'm going to become popular. Are you excited? I don't know. They all think my best friend Sam is boring and not cool. They want me to stop hanging out with him. Oh, that's a difficult call, Max. You could use the Wheel of Decision to figure out what to do. Let me introduce you guys to the Wheel of Decision now. This wheel is all about taking decisions that are good for us. When we are stuck in the process of taking a decision, we should start by stating the problem in the wheel. Then we follow each step to finally reach a decision. Spin it. Define your problem. List options, alternatives. Weigh and compare options. Take a decision. Make a plan of action. Evaluate the decision. Gather information and resources. This is super helpful. Ikra, do you know what's the most important step in decision making? Getting information from sources we trust. Just like when we want to buy something, we check different shops and online too. Yes, and if we need support and guidance, we should reach out to our trusted adults. It is helpful to think in advance who our trusted adults are. Welcome back. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra Naga manu khan ke congratulate kurise 24th Hornbill Festival 2023 tu successfully conduct kura nimite. Tai pra gratitude express kurise kun state government logote collaborate kurise Nagaland's progress aru development karne. Kohima te thaka Naga Club building to aru bi nutun banabole nimite Angami Public Organization aru Kohima Village Council pra Naga Students Federation ke building to 31st December te nohoile bi etu la age ghor khali kuri dibi koi kena mangise. Aya homoi khan te Naga manu la bhal nimite. KVC Chairman Helevio Solo aru APO President Rajvoto Chatsu pra letter ekta te NSF la president ke koise. June 28 etu saal te faisla loa nishina December 6 te bi emergency meeting ekta APO office Kohima pra loa te etu faisla te khara kuri thakibole koise. Aru etu safa pra dikhai ki building aru mati tu Naga Club laga ase, kuntu NSF pra itya tak bachai kena rakhi ase. Kintu itya thaka building bishi biya halat te hoa nimite banabole lagi ase koise. Dimapur Urban Council Chairman Federation pra Nagaland te NLTP Act hatabole upor state sarkar ke ekta strong political will dikhai kena citizens khan laga rights te khara kuri dibi koise. DUCCF te 97 colonies aru 23 wards ase. Federation pra Saturday te August 23rd te representation dia tu aru bi Governor La Ganesan ke dise. Kuntu takhan 12 jon pra sign kuri kena ase. Takhan koise NLTP Act hatabole demand kuria tu takhan la professional team pra research kuria piche mangi ase. Aru etu act rakhibi koa khan tu Valentine's Day khilaf kuria. Love jihad nohoile bi manu khan ki khabo, chulabo aru kobo etu khan dictate kuria khan nishina ase koise. Federation janaise Dimapur te hazar bootleggers chuli ase, kun khan kanun khilaf thaka bar, hotel, resort, restaurants, dhabas, rasta te chips aru mineral water bottle bika khan laga bitor pra dhanda kuri ase. Etu khan hisab te manu 380 jon karne ekta bootlegger thaka nishina ase aru etu business pra ek mohina te rupees 15 crore kamabole pari ase koise. DUCCF aru koise health department pra bi confirm kurise ki illegal mudu bahar pra aya khan regular IMFL ke bi khatarnak ase. District Band Zunheboto pra December 20th te winter concert ekta multipurpose hall Zunheboto town pra lobole ase. Ite district band pra singer aru songwriter NK Naga aru Sunonji Jimo logote perform kuribole ase. Etu homoi Engineer Kitoshi Ai, Superintending Engineer PHED pra special guest ahibo. Event pra local artist khan ke promote kuri kena district la alag bands khan ke bi platform dibole koshish ase. Event ke Digital Sound Solution Zunheboto aru TAFMA pra partner kuri ase. Concert to sham 5 baji shuru hobo aru tickets khan rupees 300 aru rupees 500 hobo koise. DBZ to 10th April 2021 te launch kurise, ketia district la DC Peter Lichamo pra chairman thakise. Itya DC Rahul Mali pra band laga chair dhuri ase. Band members khan Michelle Yeptho keyboard guitar te, Inato Yeptho guitarist, Nikheto Yeptho bassist, Vikheshe Ai, vocalist, Mugato Achumi, bassist, Eloto Chishi, vocalist, Akavi Yeptho, vocalist, aru drummer Ometo Muru ase. Tickets khan Sky Communication Center, opposite SBI Main Branch, Lucky Corner, Khonheche Cafe, Zunheboto Town te pai jabo. Queries khan nimite etu number khan te contact kuribo paribo: 8014121408, 8119015498. To etu thaka ase itya la bulletin karne, aru alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.